Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, mahana toru, mahana mātāmua teie nō ʻĀtopa, ʻĀtopa faʻatuatihia i te ʻū tārona, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Te pohe o Manoa i Mahina, ʻohipa teie ʻo tei haʻavāhia i te ʻōmuaraʻa o teie matahiti i mua nei, te vāhi pāpū i roto i te tītorotororaʻa, ʻua hope te reira, piti taeaʻe, ʻaita i tiʻahia te matahiti, tei riro i te haʻavāhia nō tō rāua haʻapoheraʻa i teie tamaiti. I te fare rau maire, ʻua tūʻati te manaʻo o te mau mero i te ʻōpuaraʻa ture a te hau fenua e faʻatopa i te tārifa hoʻo o te mau taoʻa PPN, rāveʻa pāpū teie nō te aro i te moni hoʻo o te oraraʻa, e nō te faʻahohonu i te tumu parau fāriʻi roa mai tātou ia Warren Dexter, tō tātou faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa tā tātou manihini i teie pō. ʻĀtopa tārona teie taime faufaʻa roa nō te mau tāʻatiraʻa e ārai, tauturu, e ʻāpeʻe i te mau vahine, roto i te tau hiʻopoʻaraʻa, te rapaʻauraʻa, e te aroraʻa iho ā rā i te maʻi ATT. Tere atoʻa tātou i Manihi i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, faʻahiti mai tātou te parau o te hōʻē taiete hopu ʻōpūpū ʻo tei taui nei i tōna taʻata faʻatere. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, e ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa i te pae o te ture, e ʻati ʻo tei tupu i te 13 nō te ʻāvaʻe, Tetepa 2024 i Mahina, ʻua faʻaruʻe roa mai ʻo Manoa, 15 matahiti, muri aʻe te rave ʻinoraʻa o nā piti taeaʻe, tei hinaʻaro e ʻeiā i tōna pereʻoʻo taʻataʻahi, nō te mea hoʻi, ʻua hope te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi, ʻua tuʻuhia teie ʻohipa i mua i te haʻavāraʻa, teie mai te pūʻohuraʻa, Hei Manumanu Tahi, Jean Tinorua. Hau riʻi te hōʻē matahiti i teie nei, tō teie ʻati tupuraʻa i teie tuhaʻa nō Tāpahi e vai ra i Mahina, hōʻē taureʻa tamaroa 15 noa matahiti, ʻo Manoa tōna iʻoa tei haʻapohehia, i teie mahana ʻua hope te mau tītorotororaʻa, e tuʻuhia teie ʻohipa i mua i te haʻavāraʻa. E feiā ʻino, tei haʻapohe te taureʻa 15 matahiti nō te ʻeiā tōna pereʻoʻo taʻataʻahi. Te vāhi peʻapeʻa, te huru o nā taureʻa tei rave i teie ʻohipa, e haʻapohe nō te hōʻē materia. ʻIa au te mau tītorotororaʻa, ʻua taparahihia teie taureʻa i te pō mahana 53 nō Tetepa, 2024. I muri aʻe e toru mahana tōna tino i te ʻiteraʻahia mai, nā te hauʻa ʻino noa i faʻaara i te huiraʻatira e noho nei i teie tuhaʻa, e rave rahi taime tōna upoʻo i te tūpaʻiraʻahia i te hōʻē hāmara, e piti taureʻa tamaroa tei rave i teie ʻohipa, hōʻē e 15 noa matahiti, ʻāreʻa te matahiapo 17 matahiti. I te reo o te pāruru o te taureʻa 15 matahiti, tei tiʻahia i te mahana 16 matahiti, e mea teimaha nō te ʻutuāfare ʻati. Les deux co-auteurs qui vont être donc poursuivis devant les juges. ʻUa tuʻuhia nā taureʻa e piti i mua i te ture, hōʻē o rāua 16 matahiti, nā te tiripuna e tiaʻau ra te mau tamariʻi e haʻavā iāna, e hiʻo atu ai tōna parau. Te vāhi pāpū e haʻavāhia teie nā taureʻa, ʻia au i te arataʻiraʻa o te ture. De procédure. E haʻavāhia nā taureʻa tamaroa e piti i teie matahiti i muri nei, ʻaita te taiʻo mahana i hōroʻahia atu ra, te utuʻa o te riro i te topa mai, e 20 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa. E roto noa i te mau ʻati huru rau i Porapora, ʻia au tā mātou mau parau ʻāpī inanahi nei, i te ārea nō te hora 4 e te ʻāfa i te ahiahi, i te aroā Nāmaha i Vaitape, hōʻē ʻaiū, 1 matahiti e te ʻāfa, tei perehi i te tere o te hōʻē pereʻoʻo, e au rā e te tere nei teie taʻata nā niʻa i tōna pereʻoʻo, ʻa fāura mai ai teie tamariʻi i niʻa i te purōmu, ʻua tāmata te taʻata faʻahoro e ʻape i teie ʻaiū, ʻaita rā i tae, ʻa topa atu ai teie tamariʻi i raro aʻe mai te huiraʻa o te ʻāmuriraʻa pereʻoʻo, e au rā ē, ʻua pēpē teie tamariʻi tamāhine i te tuhaʻa o te ivi roro upoʻo, piri noa atu i te tuʻe mata, ʻua uta rūhia mai ʻoia i Tahiti nei nō te tau rapaʻauraʻa rū i Taʻao nei. Te tahi atoʻa parau nā tātou i te pae o te fare rau maire i teie poʻipoʻi nei, ʻua tuatāpapahia te parau nō te faʻatoparaʻa i te tārifa o te mau taoʻa PPN, ʻōpuaraʻa ture hoʻi teie mai roto mai te hau fenua, mau taoʻa faʻaʻohipahia i roto i tō tātou oraraʻa o te mau mahana atoʻa. ʻUa tuatāpapahia te ʻōpuaraʻa ture a te hau fenua, te mea rā e tano e tāpeʻa mai, vetahi mau mero ʻo tei ʻore i māramarama, ʻāreʻa rā i te tahi pae, ʻua turu ʻoia i teie ʻōpuaraʻa. Teie mai rā te pūʻohuraʻa, Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Sophie Gebel. I muri mai tō te tōmite a te hau nui ʻōpaniraʻa ʻia hiʻopoʻahia te moni ʻāpī e te moni hoʻo a te mau fare toa, tē ʻimi faʻahou nei te faʻatereraʻa fenua i te rāveʻa nō te haʻamāmā te moni māʻa e tauihaʻa e poroʻihia nei i te ara. I mua i te ʻōpuaraʻa ʻāpī 40 mero nō te pū Raumaire tei fāriʻi te faʻanahoraʻa tauturu a te hau fenua. E vaiiho rātou hōʻē tāpura moni, e 800 mirioni nō te moni tā ʻoe i hoʻo mai te tauihaʻa, te moni assurance, e te faʻautaraʻa mai. Parauhia paʻi terā prix rendu entrepôt. I reira terā faʻaotiraʻa e topa. Nō terā mau feiā faʻahaere mai te tauihaʻa nā rāpae, mai terā mau tauihaʻa PPN, i Hapurua. Tāpiri mai te tauturu te parau o te tāreta tauturu. 10,000 ʻutuāfare tē riro i te fānaʻo. Noa atu ē ʻua fāriʻi te rahiraʻa o te mau mero Raumaire ʻia haʻatopahia te moni hoʻo o te mau taoʻa tāpaʻo PPN, i niʻa i te faito 8 haere atu i te 10 i niʻa i te hānere. Tē uiui noa ra te manaʻo o vetahi i mua i te mau hiʻopoʻaraʻa. Tant qu'on n'a pas traité. E moemoeāraʻa nō teie nōʻu. ʻIa ʻore tātou ʻia patu i te hōʻē faʻanahoraʻa niuhia i niʻa i te raveraʻa i tā tātou iho mau māʻa nō te ʻamu, e poroʻi noa hoʻi tātou i te māʻa i te ara. Nō teie taime 14 tāpaʻo PPN nā niʻa mai nei te pahī tē riro i te fānaʻo i te tauturu, e riro rā te tāpura i te haʻamaitaʻi faʻahouhia i te mahana 5, muri mai i te fārereiraʻa rotopū i te mau rave ʻohipa nō te tāpihoʻo e tāpihaʻaraʻa taoʻa, e te faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa, tuʻuhia atu ai te ʻōpuaraʻa ture ʻāpī, i mua i te tōmite hiʻopoʻa nō te tereraʻa faufaʻa i Tarahoʻi. Terā nō te tuatāpapa i te tumu parau, i tā tuʻu taʻata mai te roaʻa nō te pāhonoraʻa mai, Warren Dexter, tō tātou faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa, ʻia ora na Warren. ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na tō te mau taeaʻe tuahine i te mātaʻitaʻi mai ia tāua. Tē ʻite mai ra tāua i niʻa i te mau hōhoʻa, teie rururaʻa te mau mero nō te pū mātutu tiʻarō e Mataʻuʻi, i niʻa i te parau nō te tārifa o te mau taoʻa PPN, teie mahana, ʻua fāriʻi, e aha tō muri mai, e aha te, mea nāfea te faʻaʻohiparaʻa? Teie te hōʻē ʻōpuaraʻa tā mātou e rave nō te matahiti a muri nei. ʻOia hoʻi tauturu ʻia faʻatopa faʻahou i te moni hoʻo i roto i te mau PPN. E piti tuhaʻa i vai nei i roto i teie nei ture, ʻa tahi e hinaʻaro mātou i tauturu hōʻē tuhaʻa iti o te moni hoʻo o te faʻautaraʻa, te mau māʻa, te mau tauihaʻa PPN i faʻautahia iō tātou nei. E te piti, tē vai ra hōʻē tāreta tā mātou e tuʻu nō te haʻamāmā faʻahou, hou atu ā, nō te mau PPN, i fānaʻohia e te mau feiā riʻiriʻi. Teie nei, ʻia hiʻohia teie mahana, 14 noa mau taoʻa PPN e ō nei i roto i teie faʻatoparaʻa tārifa, e aha te tumu tā ʻoe tātararaʻa? 14 noa nō te 60 terā rā, ʻua riro taua mau 14 māʻa e tuʻuhia i roto. Te rahiraʻa o te mau māʻa e hoʻohia i te huiraʻatira. ʻIa hiʻo na ʻoe i roto i te moni e noaʻa mai i roto i te mau fare toa, ʻua riro te 14 māʻa, te rahiraʻa o te moni e noaʻa mai nō roto mai te PPN i roto i te mau fare toa. Āfea e faʻaʻohipahia ai teie ture? I roto i te matahiti 2026, nō te mea tē vai ra hōʻē tuhaʻa fifi riʻi, nō te hāmani ia te tāreta, nō te feiā riʻiriʻi ia, nō te mea te moni hoʻo haʻamāmā roa aʻe nō rātou. Teie nei, mai te mea rā hoʻi e faʻaʻohipahia teie ture, nā vai paʻi e hiʻopoʻa, i te mea hoʻi ʻua ʻite tāua i roto i te mau motu, ʻaita te mau rave ʻohipa e tere pinepine nei, nāfea ʻoutou i te ārai i terā vāhi? ʻAita, tūtano nō mātou nō te haere hiʻopoʻa, ʻua ʻite ʻoe matahiti, i teie matahiti, ʻua te hepu mātou e pae taʻata nō te haere i roto i te DGAE, nō te haere hiʻopoʻa i roto i te mau fare toa. I teie mahana 15 rātou, e te rahiraʻa o tō rātou tuhaʻa, tei roto atoʻa i te mau taʻamotu, tē tūtava noa nei mātou nō te faʻananea te mau hiʻopoʻaraʻa i te taʻatoʻaraʻa i tō tātou fenua. ʻUa faʻaroʻo atoʻa tāua te manaʻo o te tiʻaraʻa i teie mahana, tē nā ʻō ra ē, ʻaita rātou e moemoeā ra noa teie nō rātou i te mea hoʻi, e tītauhia e ʻamu tā tātou māʻa e haere poroʻi faʻahou mai nō rāpae. E manaʻo tano tō te papa Folituʻu, nō te mea, iāʻu e hiʻo te fifi mātāmua o te moni hoʻo iō tātou nei, ʻoia hoʻi tō tātou auraroraʻa rahi o te mau māʻa e hōpoihia nō rāpae ʻau mai. ʻAhani paʻi e haere ia tātou e faʻahotu i tā tātou mau māʻa mai te mātāmua, hau te hoʻi paʻi ʻo tae iō tātou nei, e manaʻo nei vau e topa te moni hoʻo i tō tātou nei fenua e tiʻa noa ia tātou. Faʻatere hau, faʻaea noa mai ʻoe i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata e fāriʻi faʻahou mai tātou iā ʻoe i roto maʻa taime iti, inaha hoʻi te tahi atu ā tumu parau tei tuatāpapahia i teie mahana, tīaʻi noa atu ʻia tupu mai te rururaʻa i niʻa i te mau fifi fenua, tē tiʻa mai nei te aupūpū o te mau fatu tāpihoʻoraʻa fare, ʻia faʻaroʻohia tō rātou reo, 10 mau aniraʻa tā rātou i faʻatae nō te faʻaʻōhie i te ʻōpereraʻa fenua, tā rātou aniraʻa i teie mahana ʻia faʻaitihia mai te mau puʻe parau, e ʻia haʻavitiviti te mau hiʻopoʻaraʻa. Teie mai te manaʻo o Alain Leprel nō te aupūpū uiuihia Désiré Teivaʻo, hurihia mai e Hei Manumanutahi. L'idée. Te fā e hinaʻarohia ra ʻia faʻaitihia te puʻe tau nō te vāvāhiraʻa fenua, ʻia fānaʻo te mau puʻe parau faturaʻa ʻia ʻōhie te faʻatupuraʻa i te hoʻoraʻa, e nō te pāhono i tā ʻoe uiraʻa i niʻa i te tāpura haʻamāuʻaraʻa, e parau faufaʻa roa teie te manaʻo ra mātou, te aupupu ʻaita e faufaʻa e faʻanaho te hōʻē tāpura faufaʻa taʻa ʻē, teie rā ʻia ʻāmui te tahi mau piha ʻohiparaʻa a te hau, ʻei pū hōʻē, e nāna e tiʻaʻau e nā rātou tātaʻitahi e amo te haʻamāuʻaraʻa, mea faufaʻa roa ʻia ʻāmui hōʻē te tahi mau pū ʻohiparaʻa a te hau, i tā mātou hiʻoraʻa, ʻei rāveʻa ʻōhie atoʻa hoʻi nō te vāvāhiraʻa fenua. Terā faʻatere hau ā, te tahi atoʻa manaʻo i faʻaroʻo aʻe nei tāua te manaʻo o teie mau pupu nō te mau feiā tāpihoʻo nei i te mau nohoraʻa, ʻua tiʻa atoʻa mai tō te MEDEF i roto i te parau nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau fatu ʻohipa, teie mahana tē pātoʻi nei rātou te ʻōpuaraʻa faʻanahoraʻa ʻāpī ʻo tei haʻamauhia e te hau fenua nō te tute, e aha te haʻamāramarama nā ʻoe i niʻa i te parau nō te haʻamāmāraʻa tute? Te haʻamāmāraʻa tute, e te māramarama, e parau ra? Teie mahana, tē nā ʻō ra, tē pātoʻi nei te mau fatu taiete i niʻa i mua i tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa faʻanahoraʻa tute, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa? Te fifi i te mau tauʻaraʻa parau te mau mahana, nō te mea, ʻaita te mau fatu taiete e māuruuru i te huru, nā hea e parau, e faʻaotiraʻa terā ture e haʻapaʻohia e te CPS, parau ia réforme nō te RNS. Nō reira, mea fifi roa nōʻu teie nei, nō te faʻananea roto mai tāʻu mau mea ʻōpuaraʻa ture i te pae o te tute. Te auraʻa, ʻua vitiviti nō ʻoutou te tāpapa? Tāʻu hinaʻaro ʻia tuatāpapa maitaʻi, nō reira ʻua faʻaoti vau i te faʻataime i teie nei ʻōpuaraʻa ture i te pae o te tute, te haʻamataraʻa o te matahiti 2026, e faʻatupu te tauʻaraʻa parau nō te mea tē tiʻaturi nei au, ʻaita tātou e nehenehe e tuʻu noa i te mau tute mā te ʻore e faʻatupu i tauʻaraʻa parau i roto i te mau taiete. Āfea e tupu i te tauʻaraʻa parau, teie matahiti i mua nei? Nā mua aʻe te hopeʻa o teie nei matahiti e faʻatupu te mau tauʻaraʻa parau. Te tahi o te mau tumu parau atoʻa, i niʻa noa i te parau nō te mau tute, tē ʻōpua nei te hau farāni e faʻaiti atoʻa mai te tauturu nō te ara moana, i niʻa i te parau nō te haʻamāmāraʻa tute, e aha te tahi, tē peʻapeʻa nei ʻoutou i mua i teie faʻaotiraʻa? ʻOia, tē peʻapeʻa rahi roa mātou, ʻua pāpaʻi te peretiteni hōʻē rata i Paris, ʻua mea, ʻua haʻato ana mai te mau mero nō ʻiriti ture e te mau toʻofa, nō te pātoʻi paʻi te ʻōpuaraʻa ture, nō te mea ʻia huʻi na ʻoe, te moni tauturu e vai nei i roto i teie nei faʻanahoraʻa, te mahana tei niʻa i te faito 30 nei te hānere, nei te mau ʻōpuaraʻa e vai iō tātou nei, e topa i niʻa i te faito 20 nei te hānere, mea rahi terā toparaʻa, e tē hinaʻaro mātou ʻia haʻamāramarama mai te mea te hau farāni, teie tauturu, ʻua riro te reira e, nā hea e parau. ʻIa ʻaifaito paʻi te moni hoʻo i roto i te fenua farāni iō tātou nei. Nō te mea ʻua ʻite tātou i roto i te mau fenua ara moana, mea teitei te moni hoʻo, e ʻua riro teie huru faʻanahoraʻa, e tauturu ia te mau ara moana, mai te peu e faʻaiti i tō rātou tauturu, e riro ia e fifi rahi ia mātou nō terā vāhi nō te mea, te moni hoʻo. Tītauhia e faʻaʻaifaito, ā. Warren Dexter, māuruuru maitaʻi te pāhonoraʻa mai i tā tātou nei tītauraʻa nō teie veʻa. Māuruuru atoʻa iā ʻoe i te ʻāfaʻiraʻa mai i teie mau pāhonoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru faʻatere hau. Terā e pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, tē tomo nei tātou i roto i te ʻāvaʻe ʻātopa, ʻāvaʻe teie ʻo tei faʻatūʻatihia i te ʻūtarona nō te ārai e te ʻaroraʻa hoʻi ra i te maʻi ʻaititi. Mai teie poʻipoʻi rave rahi mau faʻanahoraʻa tei faʻanahohia i te mau tāʻatiraʻa e ʻaro nei i teie maʻi teimaha, i te ʻoire nō Papeʻete tātou teie pō nō te haʻafaufaʻa mai i teie mahana ʻāpeʻehia i te rahiraʻa o te mau vahine, haʻapāpūhia mai rā teie parau, tō rātou parau, e te hōʻē tāne nō tātou, Moehau Timiona. ʻĀtopa tārona, ʻo te ʻāvaʻe ia i haʻamauhia i te mau matahiti atoʻa i roto i te ao nei nō te faʻahanahana i te parau o te maʻi ʻaititi, nō te faʻamanaʻoraʻa atoʻa i te mau vahine ē, tē vai nei te mau rāveʻa nō te ārairaʻa e te pāruruʻa i tō rātou tino i mua i teie maʻi. Nō teie matahiti, ʻua faʻanaho mai te pū ICPF, turuhia mai te tāʻatiraʻa Ligue contre le cancer i Amazon Pacific, i te tahi mau faʻanahoraʻa i te mau haʻamāramaramaraʻa. ʻUa ʻāmui atoʻa mai te tahi atu mau tāʻatiraʻa mai ʻa tauturu iāna, Tūmanaura e te vai atu ra. Mea tē ʻite nei tātou, mea iti roa te mau nūmera. Nō te mau vahine e haere nei e fāfā i tō rātou tītī, e rave nei te parau nō te hiʻopoʻaraʻa. Mea ʻata noa hoʻi ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou tō tātou huiraʻatira, tē vai nei te maʻi, tē vai atoʻa nei te rāveʻa, te pārururaʻa. I Pōrīnetia nei, hau i te 150 vahine i te matahiti hōʻē ʻo tē roʻohia nei i te maʻi ʻaititi. Tē ʻite atoʻahia ra ē, e mea iti roa atoʻa te mau vahine e haere nei e hiʻopoʻa ia rātou. E te vāhi fifi, i te rahiraʻa o te taime, ʻua ʻūʻana aʻena te maʻi. Nā teie mau faʻanahoraʻa haʻamāramaramaraʻa e ārairaʻa e tūraʻi ra i te mau vahine e haere hiʻopoʻa i tō rātou nei tītī. Alors, elles ont peur. E mataʻu te mau vahine ʻia roaʻa anaʻe hia rātou i teie maʻi ATT nō rātou e pohe tō muri mai, inaha hoʻi mai tā te faʻatere hau atoʻa i parau i teie poʻipoʻi, ʻia ʻite ʻoiʻoi e ʻia rave ʻoiʻoi noa hia, 9 i niʻa i te 10 e ora mai. 9 fois sur 10, on va guérir. E rave rahi atoʻa taʻata e faʻaʻohipa nei tā tātou mau rāʻau tumu nō te rapaʻauraʻa i te tāmāraʻa i tō rātou nei tino, ʻāpitihia mai te mau rāveʻa rapaʻauraʻa a te mau taote papaʻā. Te mea faufaʻa roa rā, te arataʻiraʻa ia i te taʻata maʻi i roto i te ora. Tē vai ra atoʻa tā tāua rāʻau atoʻa, tā ʻē atoʻa tā te taote atoʻa. Nō te mea tē vai ra tō tāua tupuna mai te tiʻaturi ra rātou tā rātou rāʻau Tahiti. E te mahana, tē tiʻa mai nei vau, nō niʻa tā tātou rāʻau Tahiti. Terā haere ra i te tahi pae nō te onoraʻa o te matahiti, ʻua tupu te rururaʻa a te tāʻatiraʻa Entre Deux Mondes, tāʻatiraʻa e aro nei nō te maʻi hiparoto, ʻua tāpeʻahia mai te parau nō te ʻaitauiraʻa i te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa nō te haʻamaitaʻi i te raveraʻa o te feiā roʻohia i teie maʻi hiparoto. Teie te manaʻo o Caroline Bravi, peretiteni teie nō te tāʻatiraʻa Entre Deux Mondes, uiuihia Thomas Chabrol, hurihia mai nō tātou e Jeanne Tinorua. L'objectif du séminaire. Te fā o teie rururaʻa, ʻo te hōroʻaraʻa ia i te mau rāveʻa i roto i te feiā e rohi nei i roto i te haʻapiʻiraʻa. Mau arataʻiraʻa, mau raveraveraʻa i te mau tamariʻi i roʻohia i te maʻi hiparoto, tītauhia e faʻanaho vitiviti teie mau rāveʻa i Pōrīnetia nei, nō te mea, ʻua taerehia tātou ʻia faʻaauhia i tō te ara. Teie rā, e tano e haʻapāpūhia te nuʻu maitaʻi i te mau raveraveraʻa, nō te mea, tē rohi ʻāmui nei te mau tāʻatiraʻa metua tamariʻi, e ʻo mātou atoʻa nei, ʻia haere te ʻohipa i mua, e tē haʻamata ra te hau fenua i te ʻāpeʻe ia mātou. E tē tiʻaturi nei, e haʻamauhia te mau faʻanahoraʻa, mai te arataʻiraʻa Plan Autisme Polynésien, i te mau ʻāvaʻe i muri nei. Dans les prochains mois à venir. Terā rururaʻa o tei tāmau faʻahou i te vaʻu nō ʻātopa i mua nei, i te piha teata nō te fare maʻi nō Taʻaone. Tere roa tātou i te motu nō Manihi, haʻafaufaʻa mai na tātou te parau o Bernard e o Martine Tora, fatu teie te hopu ʻōpupu teie nō te Blue Way Manihi Dive and Lodge, 10 matahiti rāua te nohoraʻa i Manihi, ʻua faʻaoti e hoʻi te ara mā te vaiiho i tā rāua faufaʻa roto i te rima o te tahi atu mau taʻata ʻo tā Mere Teato i fafā atu nō tātou i Manihi, ʻa hiʻo mai. Matahiti 2015 tō Bernard rāua Martine taʻahiraʻa i niʻa i te motu nō Manihi. ʻOiʻoi noa rāua i te ʻiteraʻa ē, e pārahi rāua i reira. ʻUa pārahi roa mai māua nō te horo te taʻata tō rātou ʻāʻau tae. Tāʻu ia e haʻamāuruuru nei, ʻua fāriʻi maitaʻi mai rātou ia māua. ʻUa tae te taime nō māua e vaiiho mai, ʻua rau atu ā te mau ʻōpuaraʻa tā māua e tītau nei, hau aro ʻau roa atu ai māua, ʻaita faʻahou e nehenehe e hopu. Hinaʻaro māua e hopu i te mau vāhi atoʻa e vai nei nā te ara. ʻUa riro te hopu ʻōpupu ei tōroʻa e ei ʻohipa herehia e Bernard. Tē haʻamanaʻo nei au i tōʻu fārereiraʻa i te mau tohorā, mea iti roa nā ʻō nei, auē hoʻi ē, hope te au. ʻUa tupu pinepine iho ā rā teie ʻohipa tō māua i ʻō nei. ʻA piti matahiti e toru māmā tohorā e tā rātou fanauʻa tei piri roa mai, eʻita i moʻe iāʻu. ʻUa ʻite atoʻa vau tāʻu ma'o taumata mātāmua roa i ʻō nei. Muri mai i tau matahiti nā te pae Tuamotu, ʻua faʻaoti ʻo Bernard rāua Martine e vaiiho i teie pū tā rāua nō te pārahi atu i Tahiti iti. ʻAita rā te parau o taua pū i hope atu ra, inaha nā Yolande, 17 matahiti te faʻatereraʻa i te hōʻē taiete i haʻafatu roa i taua pū. E ʻāpitihia ʻōna e Corinne rāua Laurent, e ʻua haʻamata aʻena rātou i te faʻatianiani i taua pū i te faʻaʻiteʻiteraʻa tere ʻāiʻa. Je recherchais vraiment cet état d'esprit. ʻUa ʻimi na vau teie huru faʻanahoraʻa mai tā Bernard rāua Martine i ʻatuʻatu. Hōʻē pupu iti te hopu, e ʻāparauraʻa i muri i te hopuraʻa. ʻUa tere atu vau i te ʻōmuaraʻa o te matahiti, e ʻua au maitaʻi au i te hopuraʻa i te vāhi fāriʻiraʻa manihini. Terā iho ā tāʻu i ʻimi na. De la plongée et de ce que je recherchais. Noa atu ē ʻaita te parau o te tairoto nō Manihi i te mea tuʻi roa atu i tō Fakarava, ʻaore rā tō Raʻiroa, e roaʻa atoʻa ra iāna i te faʻamaere i te rātere i te roaraʻa o te matahiti, i te taime ānei o te haʻapataraʻa huero kito, huero mara, e te vai atu ra. Terā hoʻi mai ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o teie veʻa faʻaea noa mai nei nā Tino TV, inaha hoʻi roto maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Elo, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.